ពីនេះយើងទុកថាជាអនុស្សាវរីយ៍មួយដ៏ប្រចាំប្រចង់ដែលយើងមិនអាចនឹងបំភ្លេចបាននេះជាគុណប្រយោជន៍ដែលគាត់បានបង្កើតតាមមកគីដូច្នេះការតាមមកគីពុទ្ធជាគុណប្រយោជន៍មួយដែលរួមរងសង្គមជាតិយើងឲ្យកាន់តែមានភាពមន់មងហើយដូច្នេះខ្ញុំសូមថ្លែងនូវសេចក្តីរីករាយ ក្រះក្លានឹងសូមសម្ដែងឡើងនៅចេតីដឹងគុណនឹងតតាចំពោះព្រះគុណប្រការណាគ្រប់ព្រះអង្គដែលបានលះលែងពេលវេលារងមានតម្លៃពីមុនមកចូលរួមប្រកបដោយចិត្តប្រតិក្រះក្លារៀងរៀងអង្គរៀងរៀងខ្លួនហើយយើងខ្ញុំសូមសង្ឃឹមថាប្រការណាប្រគុណគ្រប់ព្រះអង្គ ទោះបីជាជួបការលំបាកលំបិនបែបណាក៏ដោយក៏គង់មិនបោះបង់នៅការតាមគីនេះរវាងគ្នានឹងគ្នាជាការពិតគឺថាក្នុងរយៈកាលកន្លងរួចមកហើយអាស្រ័យដោយជំងឺអាសន្នរោគដែលរាតត្បាតក្នុងរយៈកាលពីឆ្នាំនេះព្រោះតែយើងបានខណ្ឌនៅការងាររយៈបានធ្វើគឺកម្ពុជាបានទទួល ពីទីអភិបាលក៏ដូចជាពីទីសាកបុជាចម្រើនបច្ចុប្បន្ននេះគឺថាអរិយាកាលស្មាតពីឆ្នាំហើយណាយើងមិនបានធ្វើតែពុតបានក៏ដូចជាណោះក៏ដោយប៉ុន្តែដល់ឆ្នាំនេះគឺថាការដែលការផិតភ័យទាំងម្បានម៉ានក៏បានរសាយបន្តិចម្ដងបន្តិចម្ដងហើយប្រគុណបកការណាគ្រប់ប្រអង្គក៏បានសម្ដែងឡើងនៅទឹកចិត្តនៃការតាមមកគីរបស់ស្មង បាននិមន្តមកប៉ុណ្ណេះនេះយើងខ្ញុំដែលជាមន្ត្រីសង្ឃត្រាស់ដឹកនាំខេត្តគឺមានសេចក្តីរីករាយអបអរសាទរយ៉ាងក្រៃលែងជាពិសេសគឺថាមានសេចក្តីរំភើបរីករាយយ៉ាងក្រៃលែងដោយសារថាពេលវេលាលំបាកប្រពន្ធកន្លងរួចមកហើយតាមពុទ្ធិថាតំបន់ណាក៏ដោយយើងមានការភ័យខ្លាចយ៉ាងខ្លាំងណាស់ហើយមិនស្មានថា ពេលនេះយើងបានមកជួបជុំដូច្នេះបានទេយើងស្មានថាមិនដឹងទៅជំងឺនោះរាតត្បាតយ៉ាងណាទៅទៀតប៉ុន្តែតទៅពេលយើងនោះក៏ឡើយយើងឆ្លងកាត់បានអាស្រ័យផែនការរបស់រដ្ឋាភិបាលដែលដាក់ចេញបានហើយថាមុនមកតាន់ពេលវេលាហើយនឹងទឹកដីប្រកាសរបស់មន្ត្រីតំខេត្ត យើងបន្តប្រកបរបបទាំងឡាយក៏បានអនុវត្តយ៉ាងមានរបៀបរៀបរយដូចនេះចោះជាការលំបាកប្រព័ន្ធក្នុងការឆ្លងកាត់នៃជំងឺរំកាត់យ៉ាងណាក៏ដោយប៉ុន្តែយើងនៅតែពុទ្ធាបានហើយជាពិសេសយើងក៏សង្កល់បាននូវទឹកប្រទេសទឹកចិត្តរបស់ប្រជាជនប្រចាំហើយនឹងគណៈកម្មការពុទ្ធបរិស័ទយើងរួមវត្តក្នុងចំណុចមួយគឺថា ដូចជាឆ្នាំនេះបើតាមពុទ្ធក្នុងពេលតាការដែលទីតាទូទៅរបស់យើងនោះមិនងាយនឹងបានចប់ចំចំឡើងទេព្រោះថាពេលនោះគឺថាទោះបីទៅអង្គខ្លួនយើងមួយគឺតែមិនដឹងទៅយ៉ាងណាផងប៉ុន្តែក៏មានវត្តក្រាប់រំដំដល់ទូតាមតែទៅអង្គវត្តក្រាប់ក៏មកភ័យតាមទៅអង្គហើយយើងនៅតែពុះពីតែចិញ្ចឹមប្រកងយើង ក៏បានរួចផុតអំពីការលំបាករបស់ទាំងនោះតែត្រង់ចំណុចនេះគឺថាយើងខ្ញុំសូមប្រសើរហើយសូមចម្លែងនៅទឹកប្រទេសដល់ក្រះក្លាជាមួយនឹងការតស៊ូរបស់ព្រះគុណប្រកាសរណាគ្រប់ព្រះអង្គដែលជាប្រមុខរបស់វត្តមួយមួយតាមចំណុចនេះគឺថាជាអនុស្សាវរីយ៍មួយដែលយើងមិនអាចបំភ្លេចបានហើយនៅ បន្តយើងនឹងបន្តមកដល់នៅឧត្តមបទេមួយចំនួនអបរការទីមួយគឺថាយើងនៅតែយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងនោះគឺមានការអប់រំទូន្មានព្រៀងប្រដៅចំពោះប្រតង់ដែលលោកក្រុមការគ្រប់គ្រងរបស់យើងគ្រប់គ្រងនោះគឺថាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យលោកមានការរក្សាសណ្ដាប់ធ្នាប់ឲ្យបានមួយមុខមង ហើយទៅតាមខោអាវិន័យដែលប្រតាមាចំពោះរបបានមិនសង្កល់ទុកមក
Chúng ta bỏ tốt với cái giang ngã bỏ lối dân rô ta. Nhưng ta phút thoái phân lý bắt. Hồi bán mừng mắt cái tí vòng phót. Chúng ta cũng mình đem bình đổi. Ở vượt tuần kỳ đề châu. Mà nó bỏ cả thì mối á. Mối chết những con bánh rốt bánh đá. Bên đây càng bị chia khai mở ra kia ta. Và đôi chì phút kỳ kẹp kỳ ta nó hồi bán muôn mòm lên. Còn ta Những bà em tôi tạm cái người lìa làm bác làm bến hay phần thu phần thoái bỏ bằng cháu tôi thay mình ai cũng muốn mỏ mà đi rồi như này dùng trô chết thì rốt lên cho nó hỏng cho bây giờ làm bác làm bến nhằn nát tôi dám tôi chết năm rồi rõ hơi nữa và tạm phút tôi thay dưỡng rộng tay ớt ra yên tốt rộng tay ớt rồi xong rồi cùng phương tên lỗ con ông nạc liền rồi mình ai cũng chụp chung nhé bạn thế phần thế rốt quát Nhưng anh ở quá tôi tám cả Phật Cát, tuy lấy Phật Cát rồi bóp mình lấy toàn thêm Thế vì chúng ta không rộn vào trong bàn môn mỏm lỗ đo chọc Thôi ta ra ra bởi dân Ai chân bán đo, riêng bán đo bớt Phật rộn, Phật chọc, làm thịt ta Thế là những chuyện chúng tôi mới đây Của ôi vị trí ấy Của ôi sự tới, vị trí một phút Vì chúng ta như nấu cho mình đo càng nghe biết Rồi bán môn mỏm đo được một tiền ấy trong nước người tiếp nhưng mà cần không ta tôn Phật ấn do Phật tế tục khác tại vì mình có cả được miền cả do cái tục đắc ra này bắt được tám kinh tế Phật khác Phật bóc tôi là con thét và đôi khi mình lấy con thét về những về lúc bạn Phật khác chính bài na giang na tôi thấy những có bấy anh ở quá tôi tạm cả này nó mất có tất cả này nó tất cả nó một nó thì thấy chúng rất ôi chúng cũng thiệt nhân nó cũng rất tăng nhân hay chúng chỉ nói chúng cũng bỏ bóng cũng quên tăng thực tế có cả nó một chuyện nó cũng rất rõ bỏ nhân hay những mình ăn hoạt mình phố mình bán đi trong thịt phố bán đây cũng như thế này hay rong chắc thực tế có cả nó bỏ rõ để cắt kênh nó đồng quyền ngã cái đó kia thì chắc quyền vừa dưới đây vừa chúng ta lùng bạc tôi chỉ lọng một hơi các cái đồng bởi ơi những bạn đọc có đôi thì cái đấy tốt thế tại vì nói những khó bấy anh ở quá tôi tạm cả nè nóm rồi bỏ phát rồi bỏ rọt những cái tờ dừng anh bán và có đôi thì cái đấy tốt chùm rỡn của bạn nên là nhung tung nhung sớm hay tung rồi chụp cung và cầm nạc có bỏ ăn tôi bỏ người ta miên ca tăng một kia rồi viên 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 miên miệng lấy chất miên mực trực hiếp chẳng một mong ấy bằng nghiên ca mình quên được cái nghiên ca mưa to trong trường nước nào mỗi cái tay nhưng nghiên ca có trái chặt trốn đồng bấy nhưng hoặc là bằng quên cả trong tay càng lúc ở đó tôi đọc nghiên nghiên hay cũng là trong tay ấy là những hoặc là chắc cùng nước của kia vì nghiên nó mình bán đấy trong tay nên ta phải trai chặt trộn nơi bạn một mong nâng tức từng khung dưỡng bạn từng rơi thì khi vòng phất và tôn bà sư thị phố bà kênh bà đi chụp quân lụ bà chia tốt bà ấm bà bà cọp đôi thì đây tốt từng rơi bà đôi chia bà quân bà cao na tốt bà ấm ở tôn bà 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 cọp đôi quân bà phó thằng phạm bà ca cứ ở dụ bà nát bà tha bà rác Hãy phát được khuyên nát chỗ chúng ra ơn cơ nguyên to hơn cầu. Sa tu sa tu sa tu. Hãy tế vật ta son tế vi a ra vi a sân này thô bê kha rê bơ tê kha rê ta hăng ta hăng ta tham bát địa nê na pa văn ta bô chi ta sot thân ca răn tay ta vi a na lê tê ra cha mai chi a na vật ca cha bê kha vô sa ra mi ca tiên na pa tay o ca sê ca kia mi a cha tê sa ni ca mi a ta vi sa ra sa Pai la po ta sa pi ta po van to tai cha lia po chia ye pi cha an na sam pa vi a sang se ta chia ta a ta vo pa pa ti ca nay ye ne cang ta ma va rang ma te cha te sa pe pe tong ca sa ca ran ta sang ca yang ta tu chia ra sa tan ta mo ta ma ta ria cha po ca lia sang ko ho ta sa ma ko va a ta ye cha e ta ta ma e ra Sa pe pe tham
Sa sa ta